بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамара хьадис хьоахадергда вай, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: من رد عن عرض أخيه, ший веший сий доадеча метте, цун сий ца доадайташ, цунна тӀадоагӀаш дола во къамаьл юхатеха саг, رد الله عن وجهه النار يوم القيامة, Дала къематдийнахьа цун юхьмарашта тӀайоагӀаш йола жожагӀате юхатохаргья хьона. Хьал вай бусалба воша вай вувцаш хилча, бусалба вешийх хӀама оалаш хилча, из къоабалде, из дикаде вай Ӏер, Дала вай Ӏазапаца зувргдолаш хӀама да. Амма бакъда вай бусалба вешийх хӀама оалаш хилча, ма ала из, дата из къамаьл аьнна, вай цунна духьала из юхатеха, хьай бусалба веший сий доадергдола хӀама Ӏа юхатехача, кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахьа хьай юхьмарашта тӀайоагӀаш йола цӀи Дала юхатохаргья хьона цох. ЦӀаькханахьа элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من ذب عن عرض أخيه, ший бусалба вешийх, بالمغيبة, гаьна волча хана, ший бусалба воша гаьна ва, цу гаьнача бусалба вешийна тӀадоагӀаш дола цхьа во хӀама Ӏа юхатехача, цунах оалаш дола во хӀама ма ала аьнна Ӏа юхатехача, كان حقا على الله, Дала шийна тӀа хьакъ даьд хьона, أن يعتقه من النار, жожагӀатенах из хьалхавитар. Из жожагӀатенах хьалхавитар Дала шийна тӀа хьакъ даьд хьона, Дала хьакъ даьд яхачун маӀан фуд, Дала шийна тӀа дӀатӀаийцад из, йоах. МоллагӀа оалаш долаш дола дош, из дош мара дац аьнна вайна хете, из дош тӀехьале мерза йолаш да, цхьадола дош тӀехьале къахьа йолаш да. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من اغتيب عنده أخوه, ший бусалба вешийна гӀийбат деш шийгара латташ хилча, فاستطاع نصرته, цунна гӀо де низ кхоачаш ва из, فنصره, цунна гӀо даьд цо. Масала, ший бусалба вешийх цхьа во къамаьл, гӀийбат деш латтача хана, из гӀийбат ма де аьнна, соцадаьд цо. نصره الله في الدنيا والآخرة, Дала дунен чухьа а, ахартен чухьа а гӀо дергда цунна. Хьал Ӏа хьай бусалба вешийна гӀо дар бахьанца, ма делахь цох гӀийбат, ма алалахь цох во хӀама Ӏа алар бахьан долаш, Дала дунен чухьа гӀо дергда хьона, къематдийнахьа гӀо дергда хьона. وإن لم ينصره أدركه إثمه في الدنيا والآخرة. Нагахьа санна гӀо ца деш Ӏийна ва хьо, хьона юхатохалургдолаш да из, гӀийбат Ӏа ма де аьлча соцаргдолаш да, е цхьаккха хӀама ца оалаш Ӏийна ва хьо. Нагахьа санна хьо Ӏийна вале, гӀо даь деце Ӏа, цу гӀийбата къа дунен чухьа а, къематден чухьа хьох кхувргда хьона, йоах цо. Из къа дар, къа хьох хьона кхоачашда хьона, из цунах кхувргва хьо, йоах. Тахан вай гӀийбат де моттиг дукха я, гӀийбат саг йоагӀача да, нах вӀашагӀкхийтача да. МоллагӀа мажлис вӀашагӀкхийтача метте гӀийбатаца дӀадоладеш дукха хӀама да вай. Из гӀийбат вай мел кхоабаш дола марха, вай мел деш дола дика хӀама дохадеш дола хӀама да из, наха юкъера барт бохабеш дола хӀама да из. ГӀийбат юкъе даьлча саг хийра воал, Ӏа гӀийбат даьлча дӀахазача наха новкъа хул из. Наха доацар тӀакхоллар хул. Тахан из гӀийбат меттаца деш мо, нах телефонашца гӀийбат де баьннаб, яздеш хӀамаш Ӏотувса баьннаб. Цунах уж кӀалхарбаргба аьнна хете, бусалба наьха болх-м бац из, бусалба саго-м дергдац из хӀама, хӀана аьлча, ше Ӏояздеш мел долча хӀамах шийна жоп дала дезилга ховргда цунна. Амма бакъда из болх хьабеш волаш вола саг къематдийнахьа жожагӀатен цӀера ший дегӀ гучадоахаш вола саг ва из. Бусалба сага декхар кхыметтел во хӀама ала-м хӀаьта-вета йиш яцар цун. Бусалба сага декхар да, нагахьа санна бусалба хьай вешийна хьо духьалкхеташ хилча, юхь елаенна хьо духьалкхетар. ХӀана аьлча хьо хьажа юкъе шод болаш цунна духьал вахача, цун мотт лу йоах, Даьллахьа, соца во уйла я хьогӀ укхун. Сох во хетар долаш ва хьогӀ ер. Со ца везаш ва хьогӀ ер. Амма бакъда хьо юхь елаенна духьал вахача, Даьллахьа, е соца уйла дика да-кх укхун аьнна, адамашта юкъе эрбезан совбоаккх цо. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا أخبركم», шоана хабар дувций аз, йоах пайхамаро. Мишта йоах пайхамаро? «بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة». Мархал дезагӀдар, сагӀал дезагӀдар, ламазал дезагӀдар дарж лакхвоаккхаш дола хӀаманца хабар дувций аз шоана? «قالوا بلى يا رسول الله». Цу мел долча даржал тхо лакхдоахаргдола хӀама малагӀа хургда аьлча, пайхамаро аьнна дош да: «إصلاح ذات البين», наха юкъе юкъ тоаяр да хьона. Наха юкъе юкъ тоаяр. Вайна юкъе, из наха юкъе юкъ тоаеш нах ба а ба, юкъ тоаяьй, дукха маслахьаташ даьд. ХӀаьта кхоачам хинна саца йиш йолаш хӀама дац из, адам дийна мел долча хана адамашта юкъе цхьацца хӀамаш легаргда, цу юкъе маслахьат дикадар яха деза вай. «فإن فساد ذات البين», наха юкъе бохам оттар. Наха юкъе бохам оттабар. Из фуд из? «هي الحالقة», корта боашаш санна, дин дӀадоашаш дола хӀама да хьона, йоах цо. Наха юкъе отташ бола бохам, цо фу ду аьлча, цу бохамах хьадоалар малагӀа да? Кхыдола хӀама хьоахадаь дац, пайхамаро ше йоах из: «هي الحالقة». Корта дӀабоашаш санна, дин дӀадоашаш дола хӀама да хьона, йоах цо. Вайна юкъера дин дохаде, хӀанз вай укх чура вайна юкъера дин дохаде доахке, вайна юкъе бохам вай хьабаьккхача, дин дохаду вай. Юкъе гӀийбатага доал вай, халахетарга доал вай, ийрча къамаьлага доал вай, цудухьа вайна тӀехьа да гӀийбат деш йола моттиг соцаяр. Бусалба наьха болх ба из. Вай устаза дош да, Дала къайле гуча тоайойла. Вай устаза аьнна дош да-кх, бусалба ши саг, مثل اليدين, шин кулгех тара ва шоана. Шин кулгех тара. Сенна доаладаьд из масал? Цхьа кулг бехк дича, шоллагӀа кулгаца цӀенду-кх Ӏа из. ШоллагӀа дола кулгаца хий Ӏаддахийта цӀенду Ӏа. Из санна ва бусалба ши воша. ЦаӀ бехк веш вале, шоллагӀчо цӀенве везаш. ТӀаккха вайна тӀехьа вӀаший дикадар алар да. МоллагӀа вола саг, вайна юкъе волаш вола саг, тахан укх юкъе воаца а воацаш, цох во дош оалаш хилча, ма алалахь цох дош, ма дувцалахь цох во къамаьл аьнна, из соцадича, масала, моллагӀа вола вайна юкъе вагӀаш вола саго из соцадича, цунна дӀахазача дера, хьанехко, хьа бусалба вошас хьох гӀийбат ма дайтацар, хьох дикадар ма аьлар аьлча, цо ер безам мел совбоаккх цо, мел хоза юкъера гӀулакх тоаду цо. Вай хила деза, иштта хила деза вай. Пайхамара дош ма дий, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, зулам дечоа, зулам шийна дечоа шиннена гӀо делаш. Я РасулаллахӀ, зулам шийна дечоа-м гӀо де яхар кхетаду оаха, зулам дечоа гӀо де яхар фуд из аьлча, во хӀама хьадеш волаш вола саг, во хӀама хьадарах юхаваккхалаш, аьннад пайхамаро. Во хӀама хьадарах. Из цунна деш дола гӀо да шоана. Иштта вай устаз дешаш а Дала къайле гуча тоайойла. Пайхамара хьадис а, عليه الصلاة والسلام, вӀаший хьа барт а доагӀаш, вӀаший нийса ца луш хьадоагӀаш да уж дешаш а, бусалба наха юкъе хила езаш йола гаргало цу наькъа тӀа лелае еза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يستر عبد عبدا». Лаьза, цхьан лаьза кхывола лай хьулвергвац. Хьулвергвац яхачун маӀан фуд? Цунна во хӀама хьагуш ца доаккхаш, дутаргдац йоах. Хьайна мел ховш дола хӀама дувца дезаш вац хьо. Хьо из дувца эттача, из бакъ дале, из гӀийбат дале, хьона къа хул, со бакъдар ала воал, хьога из ала йоахац. Бакъ дале, хьай баген доал де йоах хьога. ХӀана аьлча, цунгахь дола долаш Ӏа аьлча гӀийбат да из. А доацар аьлча-м бухӀтан я из, бухӀтан яхар фуд, сага доаца хӀама тӀакхоллар да из, доаца хӀама тӀакхелла саг, из хьабаккхал жожагӀате вала веза. Бусалба лаьз, бусалба саг, бусалба лай дӀахьулвергвац, цунна хӀама гучадоаккхаргдац, في الدنيا, дунен чухь йоах. إلا ستره الله يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала хьа къинош дӀахьулдергдолаш мара. Ӏа бусалба сага къинош дӀахьулдаь гуш ца доахаш дутий, Дала къематдийнахьа хьа къинош хьа гуш ца доахаш дӀахьулдергда хьона. Хьал шийна ховш дола хӀама, дера аз ма аргдац ер. Сона дикагӀа да кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сай къинош Дала дӀахьулдаь, наьха, халкъа юкъе сай къинош гуш доахачул, Дала уж дӀахьулдер дикагӀа да-кх сона аьнна, цу тӀа уйла, нигат долаш вай лелае, Дала цунах маьл лургба вай, Дала кӀалхардоахаргда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа: المسلم, бусалба саг, أخو المسلم, бусалба сага воша ва из. لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Бусалба воша бусалба вешийна зулам дергдолаш вац, бусалба сага зулам де бокъо яц цунна. Цунна тийша болх бергбоацаш, цунна зулам дергдоацаш хила веза из, бусалба саг ший бусалба вешийна хьаштангахьа из мел волча хана, цунна хьашт кхоачашдеш волча хана, цунна нагахьа санна декхар хьарча дале, цо цунна ха луш вале, нагахьа санна цхьа хьадала дезаш доацаш Даьла духьа цунна из дуташ вале, цӀа доацаш виса вале, цӀа деш вале, моллагӀа цунгахьа долаш долча хьаштагахьа из вале, كان الله في حاجته, сий долаш вола АллахӀ цу сага хьашт кхоачашдеш ва хьона, йоах. Хьал Ӏа хьай бусалба веший хьашт кхоачашдарах Дала хьа хьашт кхоачашдергда хьона, йоах. МоллагӀа хьай хьашт кхоачашдар хьо дезаш вале, хьай бусалба саг хьалха, хьай бусалба воша хьалха, хьай бусалба вешийна фу эш хьажий, цунна хьашт кхоачашде, пайхамаро йоах, Дала хьа хьашт хьакхоачашдергда хьона. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من فرج عن مسلم, бусалба сага тӀера сагото дӀаяьккха саг, كربة, цхьа сагото, فرج الله عنه بها كربة من كرب القيامة, къематден саготонах Дала сагото дӀайоаккхаргья цунна, йоах. Хьал бусалба саг цхьа сагото йолаш кхест, наьха декхар хьарча кхест из, масала, е цамогаш волаш, унахо волаш кхест из, хьай аьттув болча беса цунна дарба де гӀо даь, е нагахьа санна цунна сагото яле декхар дӀаденна, е тӀера Ӏодаьккха, Ӏа гӀо дича, فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة, къематден сагото Дала дӀайоаккхаргья цунна, йоах. ومن ستر مسلما, бусалба сага къайле хьагуш ца йоаккхаш Ӏа дӀахьулвой, ستره الله يوم القيامة, Дала къематдийнахьа хьа къайле гуш ца йоаккхаш, Дала хьа къайле дӀахьулъергья хьона, йоах. Элчано цхьаькха хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: من علم من أخيه سيئة, ший бусалба веший цхьа во хӀама хайнад, йоах. Хьона хайнад хьай бусалба веший цхьа во хӀама хьа. فسترها, дӀахьулдаьд цо из. ستر الله عليه يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала хьа во хӀама дӀахьулдергда хьона. Дала хьа во хӀама дӀахьулдергда хьона, хьайна хайна долаш дола во хӀама хьо гуш ца доаккхаш Ӏер бахьанца. Нагахьа санна бусалба сагаца халахетаре ваьнна саг, бусалба сага гешт даь саг, цунгахь фу йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال, рузкъано, сагӀано рузкъанах хӀама эшадаьдац хьона. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Даьла лай сага гешт дарах, сага къинтӀера валарах веза хиларгахьа мара соввалац хьона цо. Хьал Ӏа сагӀа дӀаденнад аьнна рузкъа эшалуц хьона, Ӏа наха гешт даьд аьнна хьо къинтӀера ваьннав аьнна, хьа хӀама лохлуш дац хьона, сийленгахьа лакхвалар мара, йоах. وما تواضع أحد لله. Даьла духьа цхьа саг шоллагӀчоа хьаста ма луц хьона ший бусалба вешийна, إلا رفعه الله, Дала шийгара из хьалъайвеш мара. Вайна ма хетий, сага хьаставелча ше эшалуш санна, Дала йоах, хьасталург ма вац из ший бусалба вешийна, согара из хьаллакхволаш мара. Дала Къуръан тӀа йоах: والكاظمين الغيظ, къайле, хало чухьулъеш бола нах, шоашта хала хилча къург бе сабар деш бола нах, والعافين عن الناس, наха къинтӀера бе, наха гешт деш бола нах. والله يحب المحسنين. АллахӀа дика дераш, уж нах дукха безаш ва хьона Даьла, йоах. Уж нах дукха безаш ва Даьла. Иштта вай мел дийцача, вай дийца даргдоацаш а дика хӀамаш хьалхадоах вайна. Тахан уж хӀамаш хьа а хеза, ла а дийха, дита йиш йолаш дац вай уж хӀамаш. Вай тахан массавола саг, укх чу багӀа нах, бусалба нах да вай, Даьла цаӀ веш нах да вай, пайхамар бакъвеш нах да вай. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Вай устазаш къоабалбеш нах да вай. ТӀаккха тахан пайхамар дукха веза яхаш, дукха вӀашагӀдетталу вай, устаз дукха веза яхаш, къамаьл дувц вай. Амма бакъда пайхамар везар, устаз везар дешаца дац. Пайхамар везар, устаз везар цар хьаяха дола хӀама хьадерца да. Цар леладаь хӀамаш леладерца да из. Тахан вайга пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, къинтӀера валар деза да яхаш хилча, вай устазо вайга къинтӀера валар деза да яхаш хилча, вай пайхамаро, вай устазо, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Дала къайле гуча тоайойла масса волча устаза, вайга бусалба веший гӀийбат ма делаш, бусалба нах къайле дӀахьулелаш, дикадар алалаш яхаш хилча, вай уж хӀамаш хьадеш хилча, тӀаккха да вайна вай устазаш безар бакъда, вай пайхамар везар бакъда. Амма бакъда дешаца тхона пайхамар веза, тхона устаз веза яхарах, пайхамар везар, устаз везар бакъ хилац, вай цар хьаяха дола хӀама хьадеш деце, цар леладаь гӀулакхаш леладеш деце. Дала вай пайхамар веза, вай устаз веза Дала товфикъ лолда вайна. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله الذي أضاء القلوب بنور الإيمان وأحياها بالذكر والقرآن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن صلاح القلب, сага дог тоадалар, أمره, цун болх, عظيم, боккха ба. فهو, из дог, ملك الأعضاء, хьа дегӀаца мел йолаш йолча маьжен паччахь да из дог. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن في الجسد, дегӀагахьа, مضغة, цхьа дулх, дакъилг да хьона, إذا صلحت, из тоадалча, صلح الجسد كله, деррига дегӀ тоалуш. وإذا فسدت, из дулх, дакъа талхача, فسد الجسد كله, деррига дегӀ талхаш. ألا, дӀахазалаш, аьннад пайхамаро, وهي القلب, дог да шоана из. فإذا صلح القلب, дог тоадалча, صلحت النية, сага нигат тоалу, والعمل, цун Ӏамал тоалу, وصلح اللسان, мотт тоалу цун, وسائر الجوارح, йихийса маьженаш тоалу цун. فهي, из дог-м, محل نظر علام الغيوب, масса йола къайле ховш вола Даьла хьежаш вола моттиг я из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله, Даьла, لا ينظر إلى صوركم, шун сурташта бӀарахьежац шоана, وأموالكم, шун рузкъашта бӀарахьежац шоана, ولكن ينظر, из Даьла хьоц шоана, إلى قلوبكم, шун дегашка хьоц шоана, وأعمالكم, шун Ӏамалашка хьоц шоана, йоах. والقلب, дог-м, موطن التقوى, Даьлах кхераш йола моттиг я из, والإيمان, иман долаш йола моттиг я из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад: التقوى ها هنا, аьнна, ший накха тӀа пӀелг хьатӀахьекха пайхамаро, Даьлах кхерар укхаза да шоана, аьлар цо. فأشار إلى صدره ثلاث مرات, кхозза накха пӀелг хьатӀахьокхаш, Даьлах кхерар укхаза да шоана, Даьлах кхерар укхаза да шоана, Даьлах кхерар укхаза да шоана, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. Цу пайхамара хьадисо хьахайт, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьлах кхерара моттиги, иман моттиги дог долга. إن سلامة القلب, дог тоадалар, طريق الفلاح, саг даькъала хулаш бола никъ ба из, في الدنيا, дунен чухь а, والآخرة, къематден чухь а. فهي, из, سبب عظيم, доккхагӀа дола бахьан да из дог, لدخول الجنة, хьо ялсмале вигара. قال الله تعالى, Дала йоах: يوم لا ينفع مال ولا بنون. Кхоана доагӀаргдола къематди, из ди да шоана, хьа рузкъази къонгаши пайда бергбоаца ди да из, إلا من أتى الله بقلب سليم, цӀенача дегаца Далла духьалвенача къонахчоа мара пайда хургбоацаш дола ди да из. قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарга хаьттар йоах: أي الناس أفضل, наха юкъе безагӀбараш малагӀаш ба, аьнна. قال, Элчано аьлар: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا, цар аьлар: صدوق اللسان, Мотт бакълуш вар яхар кхетаду оаха, نعرف, из вовз тхона. فما مخموم القلب, из مخموم القلب аьнна Ӏа хьоаваьр малув, я РасулаллахӀ, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: هو التقي النقي, Даьлах кхераш волаш, цӀена вар ва из, لا إثم فيه, дега чухь къа дар уйла йоацаш, ولا بغي, наха тӀехьа зулам дар, наха тӀехьа доазол тӀехьавалар уйла йоацаш, ولا غل, цхьаннена тийша болх бе уйла йоацаш, ولا حسد, хьагӀ яр уйла йоацаш вола, иштта дог долаш вола саг ва из аьнна, безагӀбараш уж ба аьнна пайхамаро белгалбаьхар йоах. Асхьабах цхьанне йоах, Даьла раьза хилва цунна: ما من عملي شيء أوثق عندي من اثنتين. Аз хьаеш йолча Ӏамалах ши Ӏамал миссел сона тешаме хеташ Ӏамал яц, аьлар цо. МалагӀа я царех цаӀ? فكنت, со ва, аьлар цо, لا أتكلم فيما لا يعنيني, сайна тӀадоацаш долча хӀамангахьа къамаьл деш вац со, цунгахьа из Ӏамал сайна тешаме хет сона, аьлар цо. وأما الأخرى, шоллагӀа йола Ӏамал, فكان قلبي للمسلمين سليما, бусалба нахаца дог цӀена долаш ва со, бусалба наха дикадар хилча бакъахьа хеташ, царца хьагӀ йоацаш, во уйла йоацаш ва со, аьлар цо. Из ши Ӏамал миссел тешаме сай Ӏамал хетац сона, аьлар цо. عباد الله، وحب الخير, дика хӀама дезар, للناس, наха, ودفع الغيبة, нахах гӀийбат юхатохар, والشرور, нахах во хӀама алар, عنهم, цу нахах юхатохар, مما يعين على سلامة القلب ونقائه, Ӏа хьай дог цӀендара, Ӏа хьай дог хьагӀ йоацаш, во хӀама доацаш, из дог цӀендара гӀо деш дола хӀама да хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: لا يستقيم إيمان عبد, лай иман хьанийслург ма дац хьона, حتى يستقيم قلبه, дог хьанийсдаллалца. ولا يستقيم قلبه, дог хьанийслург ма дац хьона, حتى يستقيم لسانه, мотт хьанийсбаллалца. ТӀаккха сага ха деза ший баген цо доал дой, цо деш долча къамаьлагахь, нагахь санна из тоавенна вале, имангахь тоавенна ва из, имангахь тоавенна вале, дег, дог тоаденна цун. أيها المصلون، إن أول ما نتواصى به, вай васкет вӀаший деш дола хӀама, вай де яхаш дола хӀама малагӀа да? تقوى الله عز وجل, Даьлах кхера ях вай. وسلامة قلوبنا, вай дегаш цӀенде деза ях вай. فإذا سلم القلب, дог цӀенделча, ظهر أثره, цун лар хьагучайоал хьона, على الأعمال, хьа Ӏамала тӀехьа. Хьа дог цӀена долаш хилча, хьа Ӏамалагахьа лар хьагучайоал хьона, мотт багара лувш бола, гӀийбат доацаш, хьагӀ йоацаш, масса йола Ӏамалагахьа цун асар хьагучадоал хьона. ويحب للناس, наха дезаш хул из, ما يحب لنفسه, ший дегӀа дезаш дола хӀама. ويدعو لهم, царна дуӀа деш хул из, بالخير, дика долча хӀаманца. قال بعض الصالحين, цхьаболаш бола солихьинаша йоах: يصف أحوال السابقين, хьалха дӀабахача наьха хьал дувцаш, цун куц деш. كانوا يعملون يسيرا, кӀезига Ӏамал еш бар уж, ويؤجرون كثيرا, дукха Дала маьл луш бар уж. Асхьабех цхьанне йоах, хьалха дӀабахар, солихьинаш цхьаболчар йоах, хьалха дӀабахараш Ӏамал кӀезига яр цар, амма бакъда Дала маьл боккха лора царна. فقيل, аьлар: ولم ذاك, фу бахьанца дар из, аьнна. قال, аьлар, аьнна доагӀа цу баӀзано: لسلامة صدورهم, дегаш цӀена дар цар, аьнна. Дегаш хьагӀ йоацаш дар цар. Бусалба наха дикача хӀаманца дуӀа деш бар уж, гӀийбат доацаш бар уж, масса дола хӀама чулоац, дегаш цӀена долаш бар уж, яхаш. Дешо. Дала вӀаший дегаш цӀена долда вай, вӀаший тешаме долда вай, вӀаший дукха дезар, вӀаший къинтӀера довлар Дала совдоаккхалда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.